Dhalai hangkorni sak hamnogo sakmung naimung kaham tei doctor kaham manthogo hinoi Dhalai hangkor ni dal bidal bukhastini lukurok o sak hamnok hayakeba district sak hamnok nono belakheno chajakhugu hayakeba hamjakhugu phiaba tabok Hojak Wngbaidi sabdan Wngbaidi Lukurok hasteni Lukurok bukhasteni Lukurok Dhalai hangkorni sakham nogno tuyoi tamoni hinmani ba koktuma hengkai haisi Mia cha salo Dhalai hangkorni bisingo khobjak longtrai bili bukhasteni jamisora kamini takhuk Niru Kumar Tripura bwsak sawo bokrok sawo hinoi Dhalai hangkorni sakhamnok hayakeba district sakhamnok ba amono kahamkuk wngnai hinoi orono thangoi sak naijakmani chawo hinoi Kulai ni district sakhamnogo Phainai bihik tei buma notuyoi phiaba bini sak Kisa hamya wngmani bai oroni sak nainai doctor rok bono chwlarokni woto admission narogo hayakeba borti khlai narogo ni nung uro tongoi sak naijaknani Kisa jora nangnai hinai phiaba sak naijaknani bagai bo tongkha hingkeno 4 salni hordi boro joto thubai sani sabo jani tamoni bagai sikok dangkha mangkok dangkha na oro tongnai lukurok da amte samung sitra ba khaika takhok niru debormani bumatei hikni bekni 9000 hai rang mari khogoi khalangmani mangpli phungo bujawoi rang puisa maya ngai amang chimang chalaikha takhok niru Kumar Tripurani nukhungrok amti khe tabok district ni sakhamnogo naikol mung kaham kwrwi tei naikol mung kaham kwrwi wngma bai amti khe sak nainai district ni sakhamnogo doctor naijaknai hinui Phainai sak naijaknai hinui Phainai lukurokni rang puisa mani khunui kumai tongkha hingke behaike wnglainai hinui tabuk wansuklai tonglaio amchaini sinai nuknai lukurok tabuk Dhalai hangkorni sakhamnokni security hayakeba naikol mungno tui belaikheno kotor sungmung achaijak oboni logi takhuk Niru Tripurani buma chungbai kok sana thangkei sawai khwnarikha amo belaikheno mlang chajaknai patimung amti khei hapangni sak naijakmani thai hayakeba district sakhamnogo jung sak naijaknan phai rang puisa kumamani amo belaikheno kumang chajaknai kok hinai bo sai khnarikha tei bo sai khnarikha o rang ang kosto khai rega samung tei bata manjakma bai si ani saslano sak nainani phaimani burukna hinai phaimani amti kheno samung sitra tangnai hayakeba sikok rok amti khe khogoi tlangma bo belaikheno kha sangmani kok sai khnarikha oboni logi bo o sakhamnokni naikol mung hayakeba security no tui bo belaikheno sungmung ti saka tei oroni nas rokno amti chini loge pati mung kha hinai samani loge bo mungsa yapti sajak mung selia hinai bo sajak mung phunuka sadi nin rang bahage koma sadi ara ga chipo khoilaple irono Belbo bera jage to wa hen tu khang lokol ja irono bera ja kai irono abak an bag khata ngai o daja o thara ani mani bag no ko o horba o daja hapilang bo o da khai kai sarpa la bo mukri thanya tam kha ko ni ba tong to khai aju bong saka mukri bo thangale tha Silia ada tu sama terang terang tu mana? Pointer aku baru na. Kita saya taruh baru pasta. Di taruh mana belum? Taruh tu baru. Hor itu kota Norok le saya malia dah. Saya malia. Besar rang tong mana ni nara? Naya taruh tonggo. Bata maman rang lo. Bata mana mani, udah gak kaya mani. Baru duty kene borok puri dah. Betul. Bong no saka ke bo hospital borok norok. Saka jahum belum. Saka tam saka borok. Obo ang tanggoi naik kan dong tu mani bong hino bong bay malah jalan liang gang nak dong Phainai mani bong ni rugi jangan dong lagu ke ba rugi jangan dong bong ni serius matang nai nong rugi ham matang itu jiwa asyal kono saya nong si bayi go bala kamu sitong nong rugi ingu nane bayi saya ki mani kamu go nong ni rang kamu go ahin sago asyik. Sabno nas no thamane. Nas no saya ka pelang naik kan dong tu mani mani ya bong itu maya. Oka mako ini box untuk ini ang thang itu tuh jauh kalau ada urun dari thang itu kan aku pasti tolak thang lihat beli buri sapor obat kiri jago. Horor lewat gak tuh Tong korai ang tuh jauh.
Corona. Bok tong này room đi, có doctor tong này room vắng, thì tôi tụi jam manya bong. Aja nor kai hospital tam be Phainai. Oh, anh chala ya thibia boyang, mo manya go dukha pa khasa da go ban ba Phainai. Koi din khan nor. Sung ya se khayo, sung ban di na. Bin mung tam mo. Ni ron ko mati tira. Nong para khabo jaga bo. Jam shara. Jami sora bo. Acha, ঠিক আছে।